Амчыбжь ахыркәшарахь инеит, ус анакәха, аспорт хҭысқәа рыхҳәаа аҟаҵара иаамҭоуп. Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҟны иҟоуп адырраҭара «Аспорт адунеи». Сара уи амҩаԥгаҩ Ҳасида Сагариаԥҳа. Уажәы иаазыркьаҿны ҳдырраҭара злашьақәгылоу шәсырдыруеит. Ареспубликатә спартакиада аицлабрақәа ирыцҵоуп. Зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза Денис Царгәыш изкны Кисловодск имҩаԥысит аицлабра ду. Анапылампыл азҟаза Людмила Бганԥҳа аспорт ду ахь лааира. Мышқәак рышьҭахь аԥсуа спортсменцәа атәылақәа жәпакы еизызго ахәмаррақәа БРИКС рҽаладырхәуеит. Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәеи иахьатәи ҳапрограммаҿы, ишәаҩшәмыжьын. Рашәарамза 1 азы Кисловодск имҩаԥысит Гран-при Каха 34 захьӡыз зхы иақәиҭу ақәԥаразы акурорттә қалақь Кисловодск ақалақь ахада, жәларбжьаратәи аспорт азҟаза Денис Царгәыш иҳамҭа агаразы аицлабра. Гәдоуҭа араион аспорттә еилакы ахада Џьарнас Бениа, азыҟаҵаҩ Аслан Канџьариа. Уи шымҩаԥысыз анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Иара атурнир ахьӡала еилкаауп Каха 34 ҳәа хьӡыс измаз жәларбжьаратәи аицлабра. Аолимпиатә хәмаррақәа раԥхьа хәы згахьоу Денис Царгәыш икапантә категориа шакәу. Иара ари акатегориа аҟны акәын иалахәыз аспортсменцәа ахьеиндаҭлоз. Уи иалахәын Урыстәыла, Азербаиџьан, Бахреин, Румыниа, Таџьикистан рҟынтә аспортсменцәа нагақәа. Аусмҩаԥгатә еиҿикааит Денис Царгәыш иҩыза, аспортсмен Мураҭ Ислаханов. Аҷкәынцәа дара зхалахәыз, иқәԥоз, олимпиатә хәмаррақәа ириааихьоу адунеи даҽакыда изхысҳәаауа, даара асостав ӷәӷәан, 32-ҩык участникцәа ыҟан, аӡбаҩцәа роума, дара азыҟаҵаҩцәа роума, иара ақәԥаҩцәа, ҩынтә-хынтә олимпиатә хәмаррақәа ириааихьоу зегьы даара ибзианы, еиҿкааны, Ислаханов Мураҭ ҳәа дыҟоуп, Денис иҩыза бзиа, иаргьы дықәԥон аҷкәын, уа Кисловодск дынхоит. Иазгәаҭатәуп ас еиԥш аспортсменцәа дуқәа алархәны зхы иақәиҭу ақәԥаразы раԥхьаӡа акәны ишеиҿыркаауа аицлабра Ставрополь. Дара ахәаԥшыҩцәа ракәзар, иааираны иҟаз аасҭа рхыԥхьаӡара еиҳан. Иара убасгьы аиндаҭларақәа дырфаворитын Токио аолимпиатә чемпион, хынтәны адунеи ачемпион Заурбек Сидаков. Иара ари атурнир аҟынгьы актәи аҭыԥ ааникылоит. Афинал аҿы Дагестантәи ақәԥаҩ диааиуеит. Аиааиратә ҳамҭа 1 000 000 мааҭ арбан. Иара 64 кьыла, Гран-при К-74 ҳәа иара Денис ивесовая категориоуп. И нас ахәыҷқәагьы ҩ-веск дырқәԥеит, урҭгьы аҳамҭақәа рырҭеит. Хысҳәаауа, уи адагьы, нас уажәы ааигәа Денис иара нас азыҟаҵаҩ еиҳабыс дыҟоуп аҿар рҟны, Урыстәыла, Грециа дахьыҟаз, убра актәи аҭыԥқәа быжьҩык иааныркылеит, аҩбатәи аҭыԥқәа араӡны ҩыџьа иааныркылеит. Урҭгьы еизганы аҳамҭақәа, убас аԥаратә ҳамҭақәагьы рызегьы абас еиҿкаан. Ҳара ҳаспортсменцәа, нас, иаҳа зхы бзианы иаазырԥшхьоу, ус иалархәны, уи уҩыза ыҟаӡамзи алшара? Уи алшара иҟалар ҟалон, аха нас Денис икапантә аҿы уажәы 64 кьыла аҿы уажәы иқәԥо уа иахьатәиала иҟаӡам. Иҟоуп аҷкәынцәа, Харчилава дыҟоуп, Кетиа дыҟоуп, егьи аҷкәынцәа, ҳа урҭ рвесқәа ыҟаӡам усҟан. Ицәырҵуеит азҵаара, избан аспортсмен хьӡырҳәага Денис Царгәыш изкны Аԥсны аицлабра аиҿкаара залымшои? Уи амҩаԥгаразы ахарџь маҷымкәан иаҭахуп. Зхы иақәиҭу ақәԥара ҳтәылаҟны аԥхьагылара амоуп уҳәар алшоит, массатә спорт хкны иԥхьаӡоуп. Иалкаауа аспортсменцәа рыхьӡала аицлабрақәа рымҩаԥгара хәарҭа духоит изызҳауа аҿар рацәа рзы, рҳәоит уи згәы азыбылуа зегьы. Ҳара ҳаԥхьа уажәы ишышәҳәаз еиԥш аурысцәа имҩаԥыргеит Аԥсны ас еиԥш иҟоу атурнир. Амҩаԥгара шәазхәыцхьама шәара, иазыҟаҵаҩык иаҳасабала? Уи аурысқәа рыдгьыл аҿоуп иахьыҟаз, аха имҩаԥызгаз Дагестан ҷкәыноуп. Аиаха, ҳара ҳтәыла, ҳара ҳтәыла ари сара сазхәыцуижьҭеи ҩышықәса, хышықәса инреиҳазаргьы ҟалап, иара асмета захьӡу даҽакы, иара апроект рызегьы иахәҭоу, изыҟаҵатәу, иара Денис иареи сареи ҳаицәажәаны, ҳтәаны уи ҳалацәажәоижьҭеи ԥыҭк ҵуеит, аха ари аиҿкаара ус имариаӡам, ари аԥара азоужьтәуп, ари иара апризовой фонд амацара акәӡам, ари аиҿкаара аҭахуп, ари асасцәа иаауа џьара иҩноуҵароуп, рыфатә, рыжәтә, екскурсиак ҟауҵозар, банкетк ҟауҵозар, изхысҳәаауа аиҿкаара ус имариаӡам. Ари 5 миллионк инреиҳаны убас ҳарџь ҟаиҵеит абри аҷкәын. Сгәы иаанагоит, нас, Аԥсны аҳәынҭқаррагьы аҷкәынцәа Аԥсны ҟәрышьла цхыраарагьы иҟарҵар, ҳақәдыргәыӷыр, аиҿкаара азыҳәан уи проблема амаӡам. Гәдоуҭа араион аҿари аспорти русқәа рзы аилак аиҳабы Џьарнас Бениа иҳәеит, мышқәак рышьҭахь Казан имҩаԥысран иҟоу атәылақәа жәпакы злахәу жәларбжьаратәи аспорт хәмаррақәа БРИКС Гәдоуҭа араион аҟынтә аспортсменцәа рхы шаладырхәо. Уажәы араион цыԥхьаӡа аҭыԥҳацәа, аҷкәынцәа иалахәуп. Уажә Гәдоуҭа араион угозаргьы, нас, иара 200 рҟынтә имаҷӡам, сгәаанагарала, 20-ҩык, 30-ҩык рҟынӡа Гәдоуҭа араион аҟынтә, нас, аспорт хеилакқәа рҟынтә рҽаладырхәоит. Ирзеиӷьасшьоит ақәҿиара бзиақәа, убра рҽахьаладырхәо, избан акәзар, ари Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ, иара алфавитлагьы ажәлар дуӡӡа ахьеизо аԥхьагылара, ари Денис, нас, ус иара Мирон иԥа игәы иаҭаххан, аха Денис иусура аганахьала, нас, Урыстәыла азыҟаҵаҩ еиҳабыс дыҟоуп. Иауӡомызт азыҳәан, изхысҳәаауа, иахьа ҳазегь иаҳгәадура, Ахрик Сократ-иԥа Ацәеиба адунеи зегьы еицырдыруа иԥсуа маҭәа ишәҵаны, абираҟ кны абас аԥхьагылара ҟаиҵоит. Убас сҳәоит, Анцәа имчала ахьы уи зегьы иреиӷьу ҳамҭоуп, аха нас араӡныгьы уи иҟәнаҳшьо ҳаҟаӡам, сгәы иаанагоит. Абарҭ рызегьы рҟынтә 10-ҩык иҳамхозар еиҵхом ҳәа сгәы иаанагоит, абас амедальқәа рыманы изаауа. Ирыццоуп аицлабрақәа, ашкол хәыҷқәа еизго ркомандақәа злахәу ареспубликатә спартакиада. Уи мҩаԥыслоит иааиуа амза 21-нӡа. Иаҳхысуа амчыбжь азы аспартакиада ҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыла аицлабрақәа. Шәахәаԥш, џьаргьы иашәымган. Ашкол хәыҷқәа рыбжьара 17-тәи ареспубликатә спартакиада ҳәаақәа ирҭагӡаны иаҳхысуа амчыбжь азы имҩаԥысит атлетика хьанҭазы аицлабрақәа. Сынтәа араҟа иқәгылеит хә-раионк ркомандақәа. Егьырҭ ашықәсқәа раасҭа сынтәа акырынтә рхыԥхьаӡара еиҳауп алахәылацәа ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны атлетика хьанҭа афедерациа ахада Ҭамаз Қәҭелиа. Гәылрыԥшь ада Галоуп, Очамчыроуп, Аҟәа, Гагра, Гәдоуҭа, хә-раионк ауп. Ахәыҷқәагьы рацәоуп, ҵыԥх аҵкыс иаҳа иацлеит. Ҿыц иалагақәаз, фышықәса, бжьышықәса зхыҵуа ус хәыҷык-хәыҷык дҳарбоит, урҭ рхазын иқәгылоит. Рыцҳарас иҟалаз, Аҟәа адагьы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо атлетика хьанҭа азалқәа рзымхара апроблема ыҟоуп. Уи адагьы аспортсменцәа зыда ихәарҭам ҷыдалатәи амаругақәа рҭахуп. Ари азҵаара азыҟаҵаҩцәа акыр шықәса иаргәамҵуеит, аха иагьа аҭагылазаашьа уадаҩзаргьы, Аҟәеи Гәдоуҭеи Гагреи рыспортсменцәа рхы бзианы иаадырԥшуеит. Аҟыбаҩ ҷыда злоу аҿар рыла еиҿкаауп акомандақәа. Очамчыреи Галеи ракәзар, урҭ еиҳа ихьысҳауп, ирымоу ауадаҩрақәа ирҿырԥшны уахәаԥшуазар. Ишыжәбо еиԥш, усгьы ҳхатә зал ҳамаӡам, абра абоксиорцәа ҳрылоуп, шәынтә иаҳҳәахьеит, зегьы ирдыруеит. Схы иархәаны абри аамҭа исҳәар сҭахуп, иҭабуп ҳәа сҳәар сҭахуп. Аха Аҟәа ахада аиҳабы Беслан Ешба дҳацхрааит, Елиа Хагба дҳацхрааит, Даҭо Чхеиӡе, ишысҳәаз еиԥш, адепутат ҳацхраан, апомост аахуеит, аштанга ҿыц ааҳхуеит. Ишыжәбо еиԥш, абзиақәа, ибзиан рхы аадырԥшыроуп, аштанга иҿыцуп, апомостқәа иҿыцуп, ҩба-хԥа рекорд ҳбароуп иахьа. Гагра, Гәдоуҭа, Аҟәа, Очамчыра, Гала хәыҷык иаҳа азалқәа рымаӡам, урҭгьы иаҳа игәаҟуеит. Ҳа ҳаиҵкыс иаҳа хәыҷык алҵшәа рымаӡам, аҭыԥ рымаӡам, аштанга рымаӡам. Ҳрыцхраар ҳҭахуп, аха цәгьала рыцҳаҭуп. Гәдоуҭатәи акоманда азыҟаҵаҩ Рауль Џьыкырба аспартакиадаҟны иқәиргылеит 15-ҩык аспортсменцәа рыла еиҿкаау акоманда. Иара излеиҳәаз ала, акомандаҟны иҟоуп узықәгәыӷша аҿар, аӡәык-ҩыџьак уажәгьы аԥхьагылара шаадырԥшуа агәра игоит. Араион аҟны ари аспорт хкы ауадаҩрақәа шырзацугьы гәкажьрак ҟарҵом. Ҳара сынтәа ижәдыруеит, Ҭелусҭан Ҭыркьыл, ҳара патриархс иҳамаз иара атлетика хьанҭа иакәын. Ну, аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, иара ихьӡ-ижәла дунеихаан иаҳхашҭӡом, аха аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, аҵара бзиацәа ҳамоуп иахьа, ибзианы иааӡаны Ԥсола иҟоу атлетика хьымҭазы изазыҟаҵо ҳамоуп ицәгьамкәа. Бзиаҵәҟьа бау, ну, ҳацәгьам, атлетика хьымҭы убас иҟоуп, иара аштанга ҳаиау ахә цәгьоуп цәгьала. Абри цәгьоуп, ну, ҩба-хԥа ҳамоуп, макьана иҳазхоит. Ҳҽазыҟаҳҵоит, нас иҵегь еиӷьзар акәын, ҳҵәыуаргьы иашам. Иаҳҭаххаратәы, иаҳҵаратәы иҟоуп. Ҳаԥхьаҟа ҳақәгәыӷып иҵегьы иҳацхраап ҳәа. Иара убасгьы Рауль Џьыгарба иҳәеит, ҳазҭоу амза 12 инаркны 23-нӡа Казани имҩаԥысран иҟоу БРИКС захьӡу атәылақәа жәпакы еидызкыло жәларбжьаратәи ахәмаррақәа дышрылахәхо Иасон Кьахьба иаӡамҭа Елҟан Гәазаа. Мышьҭабзиала, Елҟан Гәазаа, нас иҭоурых ара Аԥсны иззымдыруагьы ыҟазаап, иззымдыруагьы рацәаҩуп, издыруагьы рацәаҩуп. Акалдахәа интернат иҭаз Иасон Кьахьба Михаил-иԥа ҳаззыҟаҵоу ду ҳәа иаҳԥхьаӡо убра иҿы дзыҟаз, нас Казан дызгаз са соуп, убра деиқәзыршәаз. Ну, уажәы БРИКС аҿы моментқәак ыҟоуп ҳазқәгәыӷша, макьана заа исҳәом. Убра саргьы сҟалоит дахықәгыло, ҳақәгәыӷуеит ақәҿиарақәа. Ҳанаалак ԥшӡала, нас иҟалаз зегьы ҳҳәаратәы ҳахьӡап ҳәа сгәы иаанагоит. Аспартакиада алахәылацәа ракәзар, ирҳәеит, зегь бзианы еицырдыруа акалдахәаратәи аҟаза қәыԥш, уажәтәи аамҭазы Урыстәыла зҽазыҟазҵо Елҟан Гәазаа ҿырԥшыгас дҟаҵаны ари аспорт хкы рыҽшадрыԥхьало. Иахьа ишьҭысхуеит плевок аҿы 30, толчок аҿы 40. Срекорд сара усҟантәи 40, 45 аҟынӡа исымоуп. Сара фышықәса сҽазыҟасҵоит. Тяжёлая атлетика аҿы аантәи изгахьеит актәи аҭыԥқәа. Абри аспорт аганахьала сара исҭахуп, ҳашкол аҿы иҭаз дыҟан аӡәы, Елҟан, убри ишҟа сдәықәырҵап ҳәа ауп сытренерцәа. Аспартакиада алыҵшәақәа рыла актәи аҭыԥ ааныркылеит Аҟәатәи аспортсменцәа, аҩбатәи иаԥсахеит Гәдоуҭа, ахԥатәи аҭыԥ ргеит Гагра. Ишәгәалаҳаршәоит, ареспубликатә спартакиада мызкы иалагӡаны ишымҩаԥысуа ҳҭнықалақь аҟны. Уажәазы жә-спорт хкык инарзынаԥшуа ихыркәшоуп. Анаҩс аспортсменцәа егьырҭ аспорт еицлабрақәа рыҟны рхы ԥыршәалоит ҳазҭоу амза 21-нӡа. Ҳазҭоу амза алагамҭазы аԥсуа каратистцәа рхы аладырхәт Севастополь имҩаԥысыз каратэ астиль хкқәа зегьы рыла аицлабрақәа. Атурнир аҟны Аԥсны ахьӡала иқәгылеит хәҩык аспортсменцәа. Урҭ рахьтә Александра Ҵлаиеи Лана Гамгиаԥҳаи абсолиуттә чемпионцәахеит. Даҽа хҩык акаратистцәа ахԥатәи аҭыԥқәа ааныркылеит. Акоманда азыҟаиҵоит Аԥсны акаратэ Намичи афедерациа ахада Ҭемыр Ҵлаиа. Анаҩстәи анҵамҭа лызкуп анапылампыл азы Аԥсни Урыстәылеи аспорт азҟаза Людмила Бганԥҳа. Аҭыԥҳа аԥхьа лҟазара ахьышьҭылкааз Аҟәатәи акомандаз даныхәмаруазоуп. Анаҩс лԥышәа аизырҳаразы Урыстәылаҟа дцоит. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны имҩаԥысуа аҭыԥҳацәа рыбжьара ачемпионатқәа дрылахәуп. Ишԥалықәҿиеи ари аспорт хкы, насгьы гәҭакыс илымоу еилылкаауан Адица Сагариаԥҳа. Анапылампыл ахәаԥшразы аспортзал ахь имҩахыҵыз Людмила Бганԥҳа илгәаԥхеит дызҭаан илбаз ахәмарра. Уаҟа еицлабуаз акомандақәа руак азыҟаҵаҩ ааԥхьара лиҭеит аҽазыҟаҵарақәа рахь. Уи аамҭазы Людмила илхыҵуаз 13 шықәса ракәын. Пришли 2-3 года, я тренировалась. Татьяна Алексеевна Гудкова ещё была моим тренером первым. А потом в сборную меня позвал Олег Константинович уже Лакрба. Говорит: «Приходи, попробуем». Первый раз с ними поехала в Анапу, плакала. Звонила маме, говорю: «Забери меня». Вообще был просто ужас. Ну, а потом со временем уже, конечно, попривыкла, было намного проще, легче. Аҭыԥҳа лԥышәа иацҵо дықәгылон Аԥсны имҩаԥысуаз атурнирқәеи ачемпионатқәеи рыҟны. Уаҟа лара иаалырԥшуаз аихьӡарақәа рыхә ҳаракны изшьаз маҷым. Потом уже приехала сюда к нам на товарищеский матч Мирошниченко Альфия Фанильевна. Это уже российский мой первый тренер детский. Вот, приехала, говорит: «Поехали с нами, попробуешь в Лазаревск на сборы». Первый год думали, второй год думали. На второй год уже Олег Константинович такой: «Давайте», родители, мол, везите её, ну надо и надо. Поспособствовал, конечно, он очень сильно. Вот, и, соответственно, поехали в Нижний Новгород. Вот, там я пробыла где-то полгода плюс-минус. Вот, и оттуда уже она говорит: «Давайте, поезжайте, я вас отправлю там по городам». Поехали в один, второй, и приехали в Рязань. Вообще просто проездом, чисто случайно. Вот. Попала туда, и меня сразу взяли. Там были ещё, конечно, девчонки с Нижнего, но как бы так получилось, что взяли только меня. И в Рязани я пробыла 4 года, потренировалась, очень выросла в плане волейбола, опыта неимоверно там получила, конечно. 10 шықәса раԥхьа зыԥсҭазаара анапылампыл иадызҳәалаз Людмила Бганԥҳа лырҿиаратә мҩа иацылҵоит Урыстәыла иаҵанакуа Череповец ақалақь аҿы. И вот год назад меня позвали в Череповец, очень хорошая команда, просто невероятного уровня, у них там очень много команд своих, и по вышке А, и по вышке Б девочки играют, очень хорошие, очень много хороших девчонок. Аҽазыҟаҵарақәа ртәы дазааҭгыло Людмила иазгәалҭеит зегьы ишрыцку алеишәа. Ну, у нас есть циклы, например, 4 дня у нас тренировки, по две тренировки в день, и потом один день выходной. Там, например, в 7 утра, 8 утра у нас тренировка, 2 часа, потом там 2 часа отдыха, и опять вечерняя тренировка в 5 часов где-то, тоже на 2 часа. Ну, естественно, мы приходим там за час в зал, чтобы там поработать, дополнительные какие-то упражнения поделать. Людмила лажәақәа рыла, Аԥсны анапылампыл аизырҳаразы иақәнаго адгылареи ацхыраареи амаӡам. Мало работы проводится, да, для этого всего, и, соответственно, нужно повышать это всё. Вот, особенно в Абхазии. И спонсорство, пожалуйста, в Россию. Очень много действительно девчонок я знаю, хороших девчонок, которые могут выехать, которым нужно, имеют рост, данные невероятные. Вот. Но как бы чуть-чуть не хватает всё-таки вот этого вот побольше выезда, побольше игр в России, всё-таки каких-то соревнований выездных, да. Анапылампыл асҩы иаанылкыло апозициаҿы лара дыхәмаруеит лырҿиаратә мҩа дананыла инаркны. Вот сейчас я центрально блокирующий, а мой амплуа, и так получилось, что я всю жизнь была центрально блокирующим. Были какие-то, да, соревнования дополнительные, чисто случайные, да, там, когда там диагонали меня ставили, вот. Но центрально блокирующий мой основной, да, амплуа, и получается, что я его и не меняла, вот. Всю жизнь в нём играю, и в Абхазию приезжаю именно с этой позиции постоянно. Иҳәатәуп, Людмила дшалахәыз Аԥсны ааигәа имҩаԥысыз анапылампыл азы ачемпионат. Лара дыхәмаруан Аҟәатәи аҭыԥҳацәа ркоманда азы. На эти соревнования меня девчонки на самом деле изначально вписали. Не знаю, смогу я приехать, не смогу, получится ли у меня попасть. Вот, и так получилось, что я с тренерами поговорила, и девчонки как-то: «Мила, давай, давай, приезжай, мол, помоги». Вот, и, соответственно, я приехала, у меня получилось даже за несколько дней до соревнований. Планы на будущее, конечно, есть. Интересные какие-нибудь команды мне хочется попробовать. Я думаю, получится куда-нибудь в Суперлигу или Вышку А, потому что это всё-таки интересный опыт, скорее, для меня, вот, больше опыта. У нас, конечно, есть кто и за деньгами гонится, но это вообще другая история. Это не про тебя. Да, немного. Ну, хочется, конечно, больше опыта, да, и если я даже обратно приеду, грубо говоря, уже я хотя бы буду чему-то научена, буду больше намного знать, вот. Аҭыԥҳа лырҿиаратә мҩа аизырҳареи аиҵыҵреи рзы лус иацылҵоит Урыстәыла еиуеиԥшым аклубқәа рыҟны. Иреиҳау аҩаӡараҿы лҭыԥ анаанылкылалак, Людмила Аԥсныҟа дшигьежьуа агәра ҳлыргоит. Араҟа лара анапылампыл аизырҳаразы аус лнапы адылкыларц лҭахуп. Адица Саӷариаԥҳа, Ельдар Дамиров, «Аспорт адунеи». Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, ҳасас уажәы дышәсырдыруеит, уи Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Беслан Гьаргь-иԥа Карчаа. Беслан Гьаргь-иԥа, бзиала шәаабеит ҳастудиахь. Бзиара шәымаз. Мышқәак рышьҭахь Аԥснытәи аспортсменцәа Казан имҩаԥысраны иҟоу жәларбжьаратәи ахәмаррақәа БРИКС захьӡу уахь идәықәҵахоит. Ари ҳара ҳзы крызҵазкуа еицлабра дууп, избанзар аԥсуа бираҟ иаҵагыланы аспортсменцәа уаҟа иқәгылоит. Иабанӡазыхиоу аспортсменцәа, насгьы Аԥснытәи аделегациа уахь идәықәҵахома, шаҟаҩы ыҟада рхыԥхьаӡара? Даараӡа ҳгәы иахәоит абас аҩаӡара ду змоу аицлабрақәа рахь ааԥхьарахь ҳауз. 24 хкы, аспорт хкы ауп, аха ҳара иҳалшо ала 14 спорт хкы ҳҽалаҳархәуеит. 63-ҩык аспортсменцәа ҳгоит, нас ирыцу уа разыҟаҵаҩцәа роума, массажистцәа, аврачцәагьы зегьы ааилаҵаны 102-ҩык ҳауп. Аболельщикцәагь ҳаццоит, аветеранцәа ҳаццоит, аспорт аветеранцәа иҳамоу. Зегьы-зегьы ааидукылар, 140-ҩык раара ҳҟалоит. Алфавитла иалагоит, алфавит ҳара ҳҳәынҭқар аԥхьа игылоуп. Дара аурысцәа, Урыстәыла аминистерство ишырҳәаз еиԥш, алфавитла шәара аԥхьа шәгылоуп, ааԥхьарагьы зегь раԥхьа шәоуп изаҳҭаз ҳәа убыс иҳарҳәеит. Абри шықәсыкбжак иалагӡаны аҽазыҟаҵарақәа ҳарҿуп, ишышәҳәаз еиԥш, азҵаара исышәҭаз ала, хԥа-ԥшьба сбор мҩаԥызгаз ауп аспорт хкқәа. Урыстәыла аспортсменцәа иҳамақәоу урҭгьы ааԥхьаланы, адрыԥхьаланы аԥсуа бираҟ иаҵагылартә еиԥш, убри аҭагылазаашьа анрырҭа, абжеиҳараҩык зегьы абас Аԥсны азыҳәан иқәгылоуп. Асборқәа рахь иҳашьҭит, ҽазаарҵеит Урыстәыла зегьы иреиӷьу абазақәа рҿы, Урыстәыла еизго акоманда дара еилаҵаны абас рҽазыҟарҵо, иҳалшоз ала иаҳҵеит, егьыс алҵшәа нас иаабап, зегь раҳа иреиӷьны адунеи аҟны ҳарбартә еиԥш, убри лҵшәоуп ҳәа са сгәы иаанагоит, раԥхьаӡа акәны. Иара ахарџьгьы маҷымкәа иаҭахын абарҭ зегьы аусқәа реиҿкаараҿы, иҳацхраада, хықәкыла иаҳҳәозар? Ахарџь азыҳәан иуҳәозар, ҳапрезидент дҳацхрааит, ҟәрышьла ҳаиқәдыршәеит, аиҿкаара усқәа уи ҳара ҳаҿуп, афедерациақәа хаҭалатәи аиқәышаҳаҭрақәа ирымоу ала, дара спорт хкқәа иахьынӡаҳалшоз ала, зегьы иреиӷьу аспортсменцәа ахьыҟоу убрахь иҳашьҭуан, иаҳа аԥысшәа бзиа роурц азыҳәан. Ҳазлалаго иара нас актәи амш азы аартра ацеремониа анаҩс иарбан спорт хкқәоу ҳаззыԥшу? Ацеремониа анаҩс иалагоит апкьаҭымпыл асра, астол пкьаҭымпыл и ушу, ушугь ҳамоуп, ԥшьҩык аҷкәынцәа ҳгеит, аӡӷаб. Убарҭ спорт хкы рыла ҳалагоит. Шаҟа тәыла алахәи, насгьы аспортсменцәа иреиӷьқәоу рыла еиҿкааума акомандақәа? Атәылақәа 97. Ари Олимпиатә хәмарраҿы шәҳәынҭқаррак ахьалахәу ауп. Ара шәҳәынҭқаррак иоуп уҳәар ҟалоит. Рыҩаӡара уҳәозар, уажәы сара иаҳа исзааигәоу аспорт хкы, астол пкьаҭымпыл иаҳа Уи алагьы ихацыркхоит, ааи. Издыруа иаҳа, исымоу информациала. Китай еизго акоманда зегь раҳа иӷәӷәоу убра рҽаладырхәуеит. Уи Китай, уи адунеи аҿы иаҵазырхо, макьана ари 80, 40 шықәса иаҵазырхо аӡәгьы дааӡам. Адунеи аҿы актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥ игылақәоу рызегьы-зегьы убра инеиуеит. Урыстәылагьы зегь раҳа иӷәӷәоу акоманда рышьҭуеит. Убри апкьаҭымпыл сыздырам, рызегьы, зегь раҳа иӷәӷәоу акомандақәа аарышьҭуеит. Нас аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа ҳара ҳзы уигьы лҵшәа бзиахоит, расҟатәи атәылақәа рыбжьара аиндаҭлараҿы. Аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥ џьарак ианҳазга, убысҟан ҳазегьы бзиоуп, избанзар, ариаҟара аҳәынҭқарра ахьоу Олимпиатә хәмаррақәа ирыҩаӡо иҟоуп аицлабрақәа азыҳәан, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥ агарагьы ҳцәыцәгьахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аха ҳгәыӷуеит, уа ҳзықәгәыӷуагьы ҳамоуп, аҷкәынцәа, аӡӷабцәа, рхы аадырԥшып ибзианы. Аартрахь ҳазыхынҳәуазар, иахьынӡаздыруа, еицырдыруа ашьапылампыласҩ ду Ахра Цәеиба аспортсменцәа дрыԥхьагылан дцәырҵуеит. Аԥсуа маҭәала деилаҳҳәоит. Иара иоура иҭбаара иалагӡаны иаҳӡахит аԥсуа маҭәа, аԥсуа маҭәа ишәҵаны, абираҟ кны, абас аартраҟны иҽалаирхәуеит ҳаспортсмен ду. Иара аспорт маҭәақәа рыла еиқәыршәоума ҳаспортсменцәа, уи атәы ҳҳәозар? Аспорт маҭәақәа иара исышәҵаны иахьа саар сҭахын, аха уигь ӡыргара еиԥш иҟалоит, аспорт маҭәақәа зегьы ирзаҳшахьеит ҳаспортсменцәа, ҳделегациа иалахәу зегьы. Амаикақәа зегьы аԥсуа бираҟ, агерб анҵаны, Аԥсны ианҵаны, англиз бызшәала уа рымҟарақәа ус иауп. Беслан Гьаргь-иԥа, иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы, шәаргьы аделегациа шәахаҭарнакуп, шәаргьы аспортсменцәагьы аихьӡарақәа, аиааирақәа, ақәҿиарақәа. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит, ҳастудиа дсасны дшаҭаз Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Беслан Карчаа. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аспорт абзиабаҩцәа, абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан иахьатәи ҳапрограмма. Абзиараз, ҳаибабоит лассы.